Na iya baca Fatihah e, wajib i ri tungke-tungke rakanna sempajangnge. Ya, padami engkata mancaji imam, mancaji makmum, yaregga massempajang cale-aleki, ya, wajib ibaca Fatihah ri tungke-tungke rakanna sempajatta. Pada toha narampe anre gurutta Asy-Syaikh Nawawi Al-Bantani ri lalenna kitta'na Kasyifatus Saja yang mensyarah kitab Safinatun Najah, keda anre gurutta, "Wa tajibu fi kulli rak'atin sawa'unis salatu sirriyatu wal jahriyah, wa sawa'unil imamu wal ma'mumu wal munfaridu, li khabaris sahihain, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Ya, jadi wajib i imma gi mancaji imakki, mancaji makmumki, atau massempajang cale-aleki alebara'na, yaitu tetap kita wajib membaca surah Al-Fatihah di setiap rakaat salat kita. Ya, dikecualikan di sini untuk makmum, makmum masbuk. Ya, kecuali ero makmum masbuk e, ya, yaitu makmum yang tidak mendapatkan waktu yang cukup untuk, ya, menyelesaikan surah Al-Fatihahnya sebelum imam ruku. Ya, maka ri sesena makmum masbuk e, dia membaca surah Al-Fatihah sedapatnya saja. Ya, pada-padanna nappi takabbere Allahu Akbar, takbiratul ihram, ya, alhamdulillahirabbil alamin, nappi sitengnga nabaca Fatihah, tappa roko imamnge. Ya, maka yang dilakukan oleh makmum masbuk ini, maccue toni roko, de nafalettu Fatihana. Ya, atau bahkan tidak membaca surah Al-Fatihah sama sekali. Ya, nulle nappi takabbere Allahu Akbar, depa nasempat baca Fatihah, tappa roko imam e, maka yang dilakukan oleh makmum masbuk ini, maccue toni roko ko imam e, de nabaca Fatihah. Ya, dan inilah yang dimaksud surah Al-Fatihahnya ditanggung oleh imam.